Kwa masyĩtwa nĩtawa Father Anthony Mwema, Education Secretary katika diocese, Catholic Diocese yitũ ya Kitui, mwandĩki wa kĩsomo. Na nĩna ũtanu ũmũnthĩ twĩ vano kĩwanzanĩ kya John Paul the Second, our college, na katika kĩwanza kĩno nĩvo twĩna sukulu ũno witũ wa Marian Preschool. Na ũmũnthĩ nĩtweethĩwa na kyathĩ kĩnene nthĩnĩ wa sukulu ũno. Nĩ sukulu wa syana nini, vala tũsomethasya baby class, PP1, PP2, na nĩ sukulu wĩ vaa katĩkatĩ wa taoni ya Kitui, na nĩ sukulu wĩthĩĩtwe ũkĩka nesa mũno vyũ, nũndũ ta diocese nĩtwĩthĩĩtwe na mũsingi mũseo wa kũea syana sitũ kuma kana ke kanini, kuma baby class kwambatĩa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩkambĩĩa na mĩsingi mĩseo ya kũmanya maũndũ ala kaĩle kũvundĩsw'a. Nasya ũndũ ũno kwambĩĩwa ta diocese nĩtwĩthĩĩtwe twĩ pioneers sya maũndũ ano, mũno mũno kũsomethya twana tũnini. Na tũkwambĩĩa andũ maingĩ menakwatasya, lakini yu andũ nĩmambĩĩe kwona ũseo wa ũndũ ũyũ. Kana kuma ke kanini, kakwambĩĩa ũvundĩsw'a mĩtuo mĩseo, kakwambĩĩa ũvundĩsw'a ũvoo wa kũkĩa Ngai, kevundĩsw'a kwĩkalany'a na twana tũla tũngĩ nesa, na kevundĩsw'a o na kwambĩĩa kũmanya lũka kuma ke kanini mũno vyũ. Wakomana na twana tũla twĩ vano, kekũneeny'a Kĩsũngũ na Kĩswaili, woona ta kana ka graduate, na nĩ ndĩkasyaiwe o yuyu. Kwoou twĩ na ũtanu ũmũnthĩ nĩtwavingũa ngate, ngate ila tũmakĩĩe ngate nzeo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa asyai na syana na alimũ makakũnĩlaa vandũ vaseo. Ta kanisa, na teka Kitui, kanisa Katoleki yonthe ĩũlũ wa nthĩ, kĩsomo nĩ kĩtuĩ kĩmwe nthĩnĩ wa ũtavany'a witũ wa ndeto ya Ngai. Na vala vonthe ve kĩsomo twĩvũaa ngũĩ nakyo. Ta diocese ya Kitui nĩtwĩthĩĩtwe twĩ mũsinginĩ wa mbee. O na eka ano ma ilasi ino nini, o na ala angĩ me primary, ala angĩ me secondary nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩkĩa kw'oko kwitũ vovo na masaa maitũ tũimekĩa vovo. Kwoou no tũtũngĩa mũvea ũtongoi wa diocese yitũ kwĩsĩla kũla kwĩ asikavu witũ, Right Reverend Joseph Mwongela, nĩkwĩthĩa nake nĩwĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee, he is educationist himself. Kwoou nĩ ũndũ mũseo na nĩtũkwĩta andũ onthe nthĩnĩ wa diocese yitũ nĩ kana twĩthĩwe twĩ mwamba. We need so many stakeholders nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheanĩsya. Na yu ũtũmani ũla ũngĩ kũla kwĩ asyai maitũ twĩ vano sukulu, ta nũũngamĩe kĩsomo nthĩnĩ wa diocese ĩno yitũ, ndiũlwa nĩ kũthangaasya asyai tũee syana sitũ na mĩsingi ĩla mĩseo. Ĩvinda nĩvikie, ti o kũkĩlya mwana na kũtwaa sukulu. Amba kwĩkũlya mwana eendete sukulu ũvw'ana ata, sukulu ũno ũsomethasya ata. Nĩkwĩtha nĩ mũthembi, ndiũlwa nĩ kũweta kano, o na ũitw'ĩla mũndũ ũkũkĩla, na ethĩwa kanisanĩ o wote, nĩtwĩsĩ maũndũ ala mekw'o na ala methĩiwe. Kwoou nĩ ĩvinda ya kwamba kũvw'ana vyũ na kũsakũa vala tũtwaa mwana witũ nĩ kana akwate mwelekeo mũseo. Na mũno mũno twĩthangaasya, tũikwenda kwĩthwa twĩ andũ mena ĩtomo, kana konthe, vai mwana wa kanisa na mwana wa vaya nza, syana syonthe nĩ sitũ. Vai mwana wa selekalĩ na mwana wa private, syana isu syonthe nĩ syana sitũ. Kwoou nĩtũthangaasya asyai monthe nthĩnĩ wa kaũntĩ sitũ, mũno mũno Kitui, Masakũ na Makueni, methĩwe mũsingi wa mbee kũkwata kĩsomo mbau. Vala vonthe votwawa kana, tũ make sure nĩwĩthĩe kana kaa nĩkanengwa mĩtalatala mĩseo. Kana kaema kũvundĩsw'a mĩtuo mĩseo kuma ke kanini, o na kakũa ke kaĩsa kũmĩelewa. Twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ oyu katika sukulu sitũ na mũno mũno sya secondary. Nĩtũũneenea maũndũ ma ũnywi wa ndawa sya kũlevya. Nĩtũũneenea maũndũ maingĩ o na angĩ me na kũmakya mũno vyũ. Syana sitũ nĩsyambĩĩe kũvundĩsw'a maũndũ mathũku ma kũmanyana kĩ-mwĩĩ ĩla me masukulunĩ. Na tũkwona ũndũ ũsu te mũthũku mũnangango. Angĩ nĩmambĩĩe ũvundĩsw'a kana kĩmwana no kĩtume ndũũ na kĩmwana kĩngĩ, mwĩĩtu no atume ndũũ na mwĩĩtu ũngĩ. Na maũndũ aa no kĩsa kwĩthĩa nĩ maũndũ meũkie meyumĩlya wethĩa yu ti ĩla ĩvinda tũnamavithaa, ti ĩla ĩvinda tũnamaneenaa kĩmbithĩnĩ, me kĩla vandũ. Kwoou yu ta mũsyai nĩ wĩa witũ wĩse kwĩthĩa nĩtwoosa, nĩtwakwatana moko ithyonthe ala twĩ weeinĩ ũno wa syana. Ũthũkũmi na kũea syana ti ũndũ yu ũkũnwa nĩ mũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũtonya ũkũnwa nĩ mwalimũ e weka, ti ũndũ ũtonya ũkũnwa nĩ mũsyai e weka, ti ũndũ ũtonya ũkũnwa nĩ mũthembi kana pastor e weka. Ithyonthe ala twĩ katika wei wa syana nĩtwaĩle kwoneka tũkwatanĩte moko, tũneene na wasya ũmwe. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ twĩkũlya selekalĩ, nayo tũendee kũtata vaitũ ta kanisa, nayo nĩtũkwate kw'oko. Nĩkwĩsa kwĩthĩa ĩla tũendee kũvundĩsya mĩtuo mĩseo, tũendee ũtetheesya selekalĩ, tũendee ũtetheesya nzĩa ya ũnĩ, tũkethĩa na syana nzeo. Kwoou twĩ na ũtanu kwondũ wa vala tũvikĩte ithyĩ ta diocese ya Kitui, na tũkeendeea kwĩthĩwa tũkĩthokya andũ aingĩ. Myango nĩ mbingũe nthĩnĩ wa masukulunĩ maitũ, nĩ kana andũ aingĩ mete syana sikwate mũsingi mũseo. Na kwa w'o, ĩla wakomana na mwana wakũnĩle mũsinginĩ wa kĩ-Ũklĩsto, mũsinginĩ wa kĩ-kanisa, mwana ũsu o na akũa ethĩawa e mũndũ wa kũtengemewa.